Salah satu bakal calon anggota DPD asal Bali, Ketut Ismaya, melaksanakan kegiatan melukat di Pura Taman Pecampuhan Sala Susut, Bangli. Kegiatan tersebut dilaksanakan dalam rangka memohon keselamatan sebelum maju sebagai bakal calon anggota DPD RI. Sosok calon anggota DPD RI I Ketut Ismaya melaksanakan persembahyangan sekaligus melukat di Pura Taman Pecampuhan di Desa Sala, Susut, Bangli. Sebelumnya, rombongan Ketut Ismaya diterima oleh prajuru desa dan jero mangku Pura Taman Pecampuhan. Menurut Ketut Ismaya, semangat untuk menjaga dan membangun Bali menjadi lebih baik lagi, serta dorongan dari teman-teman dan masyarakat Bali memotivasi dirinya untuk menjadi calon anggota DPD RI. Dengan tagline KRIS, yakni Ketut Putra Ismaya atau Kesatuan Republik Indonesia, Ketut Putra Ismaya mengajak para pendukungnya untuk melukat dan membersihkan diri secara spiritual. Seandainya Ketut Ismaya terpilih sebagai anggota DPD RI, pihaknya akan melaksanakan sembilan program yang dinamakan Dewata Nawasanga, yakni sembilan program pokok yang akan dijalankan. Ketut Ismaya menambahkan, dipilihnya Pura Taman Campuhan Sala ini didasari petunjuk dari guru spiritualnya. Ketut Ismaya juga memang menekuni hal-hal spiritual, melestarikan tempat spiritual, tempat ibadah, dan tempat suci. Nantinya, Pura Taman Pecampuhan Sala bisa dijadikan tujuan wisata spiritual, baik nasional maupun internasional. Mriki tiang ajak semeton KRIS, tiang KRIS kesingkatan dari Ketut Putra Ismaya atau Kesatuan Republik Indonesia. Mriki tiang ajak sané semeton, sané welet, sané sujati, jagi nyarengin ngayahin gumin Bali, ajak tiang melukat mabersih-bersih. Dumogi sané napi ke tiang jadi kemargiang titiang sujati nemu pemargi sané patut. Kan bahwa saya ingin betul-betul ngayah dan nindihin semeton Bali, nindihin gumin Bali. Agar apa yang menjadi kita kesatuan dan penyamabrayan kita betul-betul kita bisa jaga. Sekadi tiang punya program, sembilan program, Dewata Nawasanga saya kasih nama. Salah satunya adalah membuat pasraman di semua kabupaten, termasuk satu kabupaten kota. Sementara Bendesa Desa Pakraman Sala, Ketut Karyana, mengatakan menyambut baik kedatangan Ketut Ismaya beserta rombongan dalam rangka melukat memohon keselamatan dan mohon dilancarkan sebagai bakal calon anggota DPD RI. Ketut Karyana berharap semoga maksud dan tujuan Ketut Ismaya bisa dikabulkan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Selamat puniki titiang wantah prasida ngrastitiang puniki, mogi-mogi napi sané kaapti sida kadagingan. Mogi-mogi Ida Betara Betari puniki ledang puniki nagingin indik pangapti pangarsa ring suang-suang puniki krama sané mapinunas iriki. Melukat diawali di campuhan di dua sungai, yakni Sungai Madangan dan Sungai Apuan, yang dilanjutkan ke sejumlah pancuran yang berasal dari beberapa titik mata air. Terakhir digelar persembahyangan bersama. Bayudi, Bali TV.